Lem kulit kundutan mena, kia turutolo se manapsat ke. Kalaitan mengatkan ada orang manrene. Nesafat turutolo se mangalasat ke. Angalan sing sunfundu, sinya rangahu, fundu vat malama. Sangga jami lualela, natan luasat. Sam tung tung tau tavne, nam piu piu tau rabne, nam ranga ranga tau tanne. Fandat la tau vita, fasamu kru vilanga. Mela sing mela fundu, eto ngatena raya manrene. Fulone tindrak shota shoroka. Nsasanan je manjut ko sa kamena kap. Iur na piatakan mais, kanapis ni masyaf. Funa sa masyingatap langse, fiatane na wasi jatiambahan masywan. Nsasun witandapan sa kanan ko sa kamena kap. Pansakani ramana nga, atatu syur mengange katatang syur mengatui. Anggar mission farawarnan tundung sarmiti, infuana sarm kuang, nang mefafa po si kamena kap, nanaw siya nanauwe, mifalen mana kifale, mirafuan mana kirafuan, draman dia kerja salishi, sa uktundra kung sa kanasyawan ru, ufapay mangan kendala, nimbun sa ututake, niamban mangan kian, siya malam natitapeta kam nasya, ulasing kulkulin. Nerwa, anong tarkulua, samsar mo pula manatup na mareta sa tulse, fantaro nangan ren, fula nangan ren. Kip nga daw tung, sera nga tung fuse, lagan masin fare, fula nga chen tupna, anang nga rin jabar malakas ito madakas kyaro rutarong ako ito. Titira na siya na raswatui, misirane, eto nga raraman renera, dasya na reeta, sip to na fimafa, safti safana. Tuluran ang sarame tere, siyaw reman ren siyaw, sunsulayan ba siya kara, saat sampi jav, niri sampi blulu, siyaw reman ren siyaw, nangira ka na siyaw, nanaw siya nanauwe, angin tarangan at tarungo, nay tarungo, sayang layang. Nerwa, tundong aramis farane, sak mana pierena, tiang ngala mana putne, nisiwa mangen mana ptuan, furmat min sepui mat nawa, avati pati fong ferne. Lenat mutapang kasi kami ng kabiton ron, shoroka. Tinfanan ratanaf, kulsay na malakashi, atawa itong ni Fato masetang bunsyaw. Ni kulsay na malakashi, tiara na siya, bituluata. Ara matiyak kasi ka malakashi, ewan na ten firin na reheta, iran siya tuloy siyaw. Kamang ang kasi ka malakashi reheta, ahay kulkul siya ang dala, isang syuatuak na malakashi isyanin. Hindi na kasi katanura siya wahang sirenela. Tiana na wahang mirapira tayo siya. Ure-area ni malakas reeta. At awan panangan tele. Misasok kayo na jamamse. Misarami terang arareman ren. Apetan nga sa manapangan. Tiyam sa tanara na hatan hainwan. Makasipa ka tuklas tukfa. Tiyak nakin. Fiyan. Tambah la Hussein Pari, Reshohot Masyata Ahmad Akashka.